Lapen kevangji aningkan, satellite aningkan mate mesen le chunpo. Asonsi dolo, lasi non laso Taralangso KYF mate Riso Nimso Arong Aje along kadokave kachetong lake zone 30 an havar amei atum chetong pusi Zonal Sub Committee pen nangpachinidun. Lapen pu havar amei kelang charipon abangphu pen pherangke athengno nangkethandun ke havar amei atum kecho kejun akesung do pusi nangpachinidun. Athema non nithom dolang lasi prapjin pen kecho kejun akesung pen nangpajokvek nangpo puta pachinipon. Lapen pini penang ason an kachepate padoponlo. Kardom, Karbi Anglong arat, Anglong arat, neli thari, Darshan Kobi pen, suri suri kardom pajai. Si pini neli nangtum aphan, ningkan 2025 aningkan pini Karbi Youth Festival Riso Nimso Arong Aje pini ingdeng 19, pini kecheng. Labangso kecheng arni ladak kecheng thomlonglo, Jileng, Koton, lapen kaprek kaprek, yang kondo adik ladak lasi, Beleng, Koton sitame ladak pen lasi, lapen neli arjupon sinang. Tangte, neli pu, itum arjupon lang. Aphrangsi Longpire Data pen nangthan suri. Tangte, nangli pining la ingdeng 19 Riso Nimso Arong Aje along, dak Koton, Beleng, lapen kadokave, nangli kibupon song angsong nangli kok kidul. Koton, Beleng, Tangte nangli la Koton Beleng dak kipu pen la pining la ingdeng 19 along. Labangso Riso Nimso Arong Aje along nangli kejor, kejor do nangli. Lapuson nangli pini lapuson si nangli si thek. Ne sab de thang Karbi. Balong nangkok. Masi sab su bangke awas sai bangke. Kang kang thimung bang pen ton bupo Beleng bupo Beleng bupo. Wah, kapang pang pini tangka ta sab su awas sai. Por hame chuyon por. Nangli non kejor pen pini lapuson akelong, nangli kelong. Ini ke pini, hajira, lapuson la lapi ne, akabakan sita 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 kelong la hajira pini pini pini. Tubis te, pen bom pen dang te, pini sempa akam. Nangli pini la kejor dun nangsi theklong. Oh, theklong, so, so. Nangli konat atum ne kevang ke? Neli ke, Hamren Langparpan. Hamren Langparpan. Koso arong ko nangli? Kerong. Kerong. Langparpan Kerong. Langparpan Kerong. Kurang ko Langparpan Kerong, nangthan ko, kuchoroi. Lasi puthot atum along dak, Labour Union atum do. Lasi alangtum aphan, arjupon sedang alangtum pining, asengkan angbong so, along mate asengkan la ajai nek puthot ini atum arjupon sedang. Tangte nangphan, aphrangsi Longpire Data pen, sus kolom pajirlo. Lasi tangte pining la ingdeng la 49 aputhak nangtum, Labour Union pen labangso nangtum kedodun aputhak lapen, nangtum detail kachinidun aputhak. Aphrangsi Inglong Kiri, Birta, channel atum anta neli ahin pen nelitum Karbi Anglong Labour Union Central Committee ahin pen ta aphrangsi kardom pajirlo, kardom. So aphrangsi nelitum kipudamji abang ke penang 2023 aningkan abha aphan labangso Karbi Youth Festival Taralangso along nelitum Karbi Anglong Labour Union atum East West pen kadokave nelitum dak, chepatedun la, dak nelitum nangdun longlo pen nelitum ta cherap chetudun longlo. Lasi nelitum penang nelitum, nelitum penang aningkan ladak, kam keklem atum kecheng pen, kecheng pen non an nelitum, dak klemdun bomlang, lasi dak choro parpiklo. Karbi Anglong keya CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan seta nelitum ta akero pi parpiklo, alangli lapuson kadokave alir acham kipi thek apot, District Council, kadokave executive member atum aphan ta kadokave a-team Karbi Anglong atum anta choro parpiklo, lalo nelitum anta kadokave next nang kevang kelang, 2024, aningkan sitame Jubilee halabangso tame nelitum participate dunji aphansi, cherap chetudunji aphansi nelitum chesik ponthupo ako, lasi kevangjilang an sitame nelitum ansose chesik ponthulang, nelitum Karbi Anglong Labour Union KALU nelitum Central Committee a-team, lapen district, lapen East West kadokave nelitum cherap chetu pen nelitum ansose nelitum kacherapdunji aphansi nelitum chesik pon. Tangte non nangtum aphan Labour Union aphan nangtum labangso Taralangso labangso Karbi Festival along nangtum pi asai angdeng si nangpangni? Nelitum aphan labangso dak Taralangso labangso angdeng nelitum aphan nangpipon ke nelitum Ethnic Village Sub Committee nelitum neliphan ta penang pen Joint Convenor si nelitum aphan nangpipon. Lapen kisuman atum la fooding along ta member do, lapen te lapuson handloom along ta so-arlo atum aphan ta lapuson do. Lasi kadokave prekjam prekjam along cherap chetudun longlo. Lapen te ansose kevangjilang ta lapusonsi itum cherap chetudun longlo. Tangte non la itum Karbi Youth Festival along ongdung abangphu bangphu atum nangchetongdun. Halabangso atum aphan nangli kopi nangli ahin pen nangtum Labour Union ahin pen nangtum kopi kopi? Nelitum, nelitum la Labour Union ahin pen nelitum nangchetongte atum, nangchetongdunde atum dopiklang. Halabangso nangchetongdun thekthe atum ke financial a-problem abang nelitum ketam dokok. Lasi labangso next kevangjilang ansose council pen nangrap pon pulote nelitum All Karbi Anglong nelitum East West kadokave pen Dima Hasao tame nelitum labangso chingrum thupo. Lasi nelitum Neli dak volunteer pen ajok ladak Karbi apindeng sumpot kejor pon pinang an do, lasi labangso apindeng sumpot along, ason ko-an ason Karbi apindeng sumpot alangtum labangso akhudal along kedi pon ma labangso akhai pen kedi pon si. Aphrangsi nangliphan Amon Kiri Birta pen kardom pajirlo kardom. Tangte nangliphan karju-an atum lalo, nangli konat pensi kevang dun? Neli Dokmoka pen. Dokmoka pensi nangli dak pini dak vanglo dei. Oh, tangte nangli labangso, non nangli Karbi apindeng sumpot, nangli son ko-an asonsi labangso akhudal along kedi pon? Neli konat Tangte nangli la non la angdeng kilometer 9 along nangli labangso, Riso Nimso Arong along nangli nangkedun labangso akhudal along Ning karo dopiklo, mena akam mati. Pati ini, tangte nangli men chethan tha. Tangte ilitum pu Chinghon Adi pen ajok ilitum aphan than ponlo, athe ke dak Karbi apindeng sumpot methang chekeng yang atum ke tame labangso akhudal along jor ponlo, labangso akhudal along kaprek atum aphan pen ajok ponsi dak nangkelang atum bang ke, nangkedun kevang atum aphan.